la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi tiyankhuleni Ambuye pamene timampasa Mulungu mpata. Chinthu chosowa kwa basi kumpasa Mulungu mpata kuti atiyankhule ife timvesere. Ngakhale m'mapemphero anu ngati mupemphera osampasa Mulungu mpata kuti ayankhule, mapemphero amene ndi achabechabe. Tikuyenera kupeza nthawi ina kuti Ambuye ine ndapanga adu, inuyo tiyankhuleni. Ndiye lero tifuna kuti Ambuye atiyankhule mu nyengo ino ya Lent. Pamene tikukonzekera Pasaka. Tikamakonzekera Pasaka tikukonzekera moyo wina wake wapamwamba, moyo wouka kwa akufa. Sitingaupeze moyo umene popanda kukonzekera. Chifukwa chake lero Lachisanu pa 16 February 2024 mawu oyamba akuchokera m'buku la Isaiah 58 ndime ya 1 mpaka ndime ya 9a. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Verdian Saini kuchokera ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ndi Salimo 51 ndime ya 3 mpaka na 4, 5 mpaka na 6, 18 mpaka na 19. Ndipo uthenga wathu wabwino ndi Mateyo chapter cha 9 ndime ya 14 mpaka na ndime ya 15. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Elizeo Nthalika kuchokera ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a buku la profeti Yesaya. Kodi kusala kumene ndimafuna ine nkumeneku? Kungokhala tsiku loti munthu azichepese basi. Chauta akunena kuti, fuulani kwambiri, usaleke, mawu ako amveke ngati lipenga. Uwauze anthu anga za kulakwa kwawo. Uwauze mfuko la Yakobo za machimo awo. Masiku onse iwo amaoneka ngati akufuna kuchita zimene ine ndifuna. Amangonena kuti afuna kumvera malamulo a Mulungu wawo. Amandipempha kuti ndigamule mlandu wawo mwachilungamo. Ndipo amakondwera kukhala pafupi ndi Mulungu wawo. Anthu akufunsa kuti, kodi tizisaliranji zakudya pamene inu chauta simulabadako? Kodi tilekerenji kuzichepetsa pamene inu simulabadako? Chauta akunena kuti, kunena zoona, tsiku limene mumasala zakudya lija, mumafunafuna zimene zingakupatseni phindu. Mumazunza antchito anu onse. Mumati uku mukusala zakudya, uku mukukangana ndi kumenyana, mpaka kutchayana ndi nkhonya zopwetekana. Kodi mukuyesa kuti ine nkumvera mapemphero anu chifukwa cha kusala zakudya kumeneku? Kodi kusala kumene ndimafuna ine nkumeneku? Kungokhala tsiku loti munthu azichepese basi. Inu mumawerama pansi ngati udzu. Mumayala ziguduli nkuthirapo phulutsa kuti mugonepo. Kodi ndiye mumati kusala kumeneku sikukondweretsa chauta? Kusala koona kumene ndimafuna ndi uku: masulani maunyolo ozunzira anzanu. Masulani nsinga za goli lakuweruza mokondwera. Ophinjidwa muwapatse ufulu. Muthese ukapolo uliwonse. Anthu anjala muziwagawirako chakudya chanu. Osowa pokhala muziwapasako malo. Mukaona wausiwa, mpatseni chovala.
Musalephere kuthandiza amene ali abale anu. Mukatero mudzawala ngati m'bandakucha, ndipo mabala anu adzapola msanga. Ine kulungama kwanu ndidzakusogolerani, ndipo ulemerero wanga udzakutchinjirizani kumbuyo kwanu. Mukapemphera ndidzakumverani, ndipo mukandiyitana ndidzakuyankhani. Mukaleka kuzunza anzanu, mukasiya kulozana chala, mukaleka kunena zoyipa za anzanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu chapter cha 9 ndi 14 mpaka ndi 15. Pambuyo pake ophunzira a Yohane M'batizi anabwera kwa Yesu namfunsa kuti, kodi bwanji ife ndi Afarisi timasala zakudya kawirikawiri pamene ophunzira anu sasala nkomwe? Yesu adati, kani anzake amkwati angathe kumasala zakudya pamene mkwati ali nawo pomwepo? Chosatheka. Koma izafika nthawi pamene azawachosera mkwatiyo, pamenepo ndiye azasala zakudya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu athu oyamba amene akuchokera m'buku la Isaya. Mulungu akunena kuti, fuulani ndipo musasunge mawu, fuulani mukweze mawu anu ndi chitoliro cholira bwino kwa basi, chivuvuzera. Mulize chivuvuzera ndipo mukweze mawu anu, muwauze anthu. Muwauze chani? Akuti muwauze zolakwa zawo. Choncho uthenga wa lero ukupita kwa alaliki, ukupita kwa anthu onse amene amalalika, ukupita kwa anthu onse amene amalengeza, ukupita kwa anthu onse amene amanyamula uthenga. Uthenga wa lero ndafuna kuti upite kwa ansembe onse amene malalika. Uthenga wa lero upite kwa maepiskopi nonse amene malalika. Kukanakhala kothekera ukafikenso kwa papa amene amalalika. Uthenga wa lero tifuna kuti upite kwa mapastala onse amipingo yosiyanasiyana. Uthenga wa lero upite kwa azigulupa onse makatikisiti amene amalalika. Uthenga wa lero upite kwa aprofeti onse amene amalalika. Komanso mwapadera uthenga wa lero upite kwa mawairesi onse mdziko muno amene amalengezesa zinthu, ma TV onse amene amalengezesa zinthu. Uthenga wa lero upite kwa mafumu amene amalengezesa zinthu. Aliyense amene amatenga uthenga ndi kuwauza anthu amve mawu a Isaya munyengo ino ya Lenti. Nyengo ino ya Lenti ili ndi uthenga wake umene ukuyenera kuti upite kwa anthu. Ndipo uthenga umenewu ukuyenera kupita. Lenti ino nthawi imene timavala za pepo, nthawi imene timakhala pa phulusa, nthawi imene timasala zokudya, nthawi imene timaonjeza mapemphero, ndi nthawi imene uthenga wake ndi wakulapa machimo ndi kutembenuka mtima. Umenewu ndiye uthenga wa Lenti. Pamene tikuyamba za machimo, ndiye kuti pali kumene kwachokera chimolo, ndiye kuli amene walipanga chimolo, ndiye kuli kumene kukupita chimolo. Ngati kunena kuti uthenga wathu wa Lenti ino ndoyena kuti anthu atembenuke mtima asiye machimo awo, mawu akunena kuti mukuyenera muwauze anthuwo kuti machimo ake mukunena uno ndi ati. Mukuyenera kuti mwafotokozere anthuwo kuti kodi chimene mukunena kuti alakwisa chonchiti. Komano lero chimene ndikunena kuti uthenga umene upite kwa onse aja ndatchulaja, anthu talowa chizolowezi chozemba kuwauza anthu choona chake. Talowa chikhalidwe choopa kumuuza munthu kuti walakwisa. Ngakhale aphunzitsi amene masiku anowa amaopa kumuuza mwana kuti ansa lako ndi olakwika. Amalimbikitsidwa kuti azilambalala, ansa lako aperekayi, ikuoneka kuti ya ili bwino, koma ungakhalenso ndi maganizo ena, pali zinthu zake zalakwika basi. Ndiyeno
chifukwa chona kuti anthu fe tachulukirana ulemu. Uthenga umene timapasidwa ife sitimaupitisa mmene ukuyenera kupitira. Munthu amene tikuyenera kunzuzula sitimamzuzula. Lero anthu alowa mtima omansisita munthu amene walakwisa. Anthu lero alowa mtima omambisa amene wapanga chinthu cholakwika. Osati kungombisa ncholinga chona kuti asavulale, koma kumbisa ncholinga chona kuti azipitiriza zipanga iyezo. Ifeyo ngati akhristu tikamambisa munthu timambisa kuti timteteze koma timpase mpata kuti alape. Sitimbisa munthu ncholinga chona kuti azikapitiriza zoyipa zake, ayi. Sitimteteza munthu ncholinga chona kuti azikapitiriza zimene akupanga, Ndiye lero akunena kuti musaope kuwauza anthu chimene alakwisa. Abambo mfumu anu akulakwisa china chake, musaope kuwauza chimene alakwisa. Kandi ambuye episkopi alakwisa china chake, amene mulalangizi yawo mwanjira yabwino musaope kukawauza chimene alakwisa. Kandi presidenti, kandi nduna, amene mukuyenera kuti muwauze musaope kukawauza chimene alakwisa. Koma cholinga chanu chisakhale chona kuti muasise, koma cholinga chanu chona kuti muakonze. Ndiye akunena kuti nzosoweka kuti anthu afotokozeredwe, anthu auzidwe chenicheni, alaliki mutenge ntchito yanu ndi kuitenga kuti mukayigwire bwino, osabisala, osachita manyazi, osachita mantha. Ndiye akunena kuti mukungoyenera kuyigwira ntchito imeneyi chifukwa chona kuti kunjako anthu ali ndi njala yomva chenicheni chimene Mulungu akufuna. Inu mutha kumachita manyazi, inu mutha kumaopa, koma kunjako anthu ali ndi chilakolako choti amve zoona zimene Mulungu akufuna. Musaamane choona chimenechi. Akunena kuti kunjako anthu akufuna ataziwa njira za Mulungu, akusakasaka njira za Mulungu. Inuyo munyengo inoyi mukhale ndi chidwi chofotokoza njira za Mulungu. Mulungu akuti tizizerawo mutizerawo. Makolo musaope ana. Musaope ana, muazuzule ndi kuwauza chimene akuyenera kuti waja aziwe. Akunena kuti anthu tikunja kuna kumusakasaka Mulungu. Ndipo inuyo kuzera mukulalika kwanu, inuyo kuzera muzimene inuyo mukunena, mwathandize anthu aja kumfufuza ndi kumpeza Mulungu uja amene iwaja akunsakasaka. Akuti kunja kuno anthu ali ndi mafunso ochuluka. Zimene akunena to Isaiah m'mawu aja. Anthu ali ndi mafunso ochuluka amene akusowa mayankho. Inuyo alaliki anzanga, ife amene timalalika tikuyenera kuti kuzera mukusinkhasinkha mawu a Mulungu tithe kupeza mayankho abwino oti tiyankhe mafunso amene anthu aja akufunsa. Ndi zimene mawu athu aja akunena. Inoyo ndi nthawi yake imene Mulungu atipasa kuti tizipereke, tifotokoze, tizipereke, anthu amve. Tiyafotokozere mwachimvemveve, tikuyenera kusala zokudya. Masiku anotu anthu akumatamanda zokudya koposa, kunena kuti kukhala osadya akuchona ngati kuti afa. Akusowa ife tiyafotokozere momveka bwino kuti ngakhale lero ndizotheka kusala zokudya, ngakhale lero ndizofunika kusala zokudya. Anthu sakuta kukuti pakamwa pawo papole kapena pangokhala pasaduse kanthu. Ino ndine ngati uthenga umene usitiupitisa popa kuti ana kuti ayi ine ni madwala sugar ndiye ndikati ndisadye pena kena kache ndiye ndizikhangatizana ndisokonekera ayi kumene madwala chakuti amene akudwala ali ndi malamulo amene amanena kusata. Koma sindiye kuti sangasale zinthu zina. Tiyafotokozere bwino kuti chabwino izi zizokudya zimwina inuyo simungasale kufikira na apa. Koma pali zina zimene mutha kusala. Nanga zimene zokuti bwanji ayi izonso nditodwalanso, izonso nditodwala ndiyeso zingasezo kusala. Uzazingokhala kuti ichonso todwala. Tikuyenera kuwafotokozera bwino pa zimene anthuwo akuyenera kuti asatire. Akunena Ambuye Yesu muthenga wabwino waja kuti ophunzira a Yohane anabwera kuzafunsa ophunzira ake kuti inu ife timasala zokudya, ife ndi Afarisi. Koma ophunzira anuwa sakusala olumpa ngono pomwe chifukwa chani? Ndipo Yesu akuwauza kuti inu ndi awa ndosiyana. Ife ndife anzake ankwati. Ndipo akunena kuti anzake ankwati pa nthawi imene iwo ali ndi nkwati sasala zokudya. Koma nkwati akachoka, anzake ankwati amalamulika, amakakamizika kuti asale zokudya chifukwa ndi nzawo. Inuyo ndine ngati tili anzake ankwati,
inuyo ndine ngati tili anzake a Yesu. Ngati Yesu mmanena kuti ndi bwenzi lanu, ndi nzanu, sizingatheke kuti munyengo ya masausoyi musasale chokudya olo pang'ono. Inuyo bwenzi lanu akusauka, inu idyani mkute mlandeza. Bwenzi lanu akusauka, inu bize kudya mapiza. Nzanu ndithu akumwalira, inu bize kudya nyama ndi mang'ina. Ngati Ambuye Yesu mumutchula kuti ndi nzanu, ndi bwenzi lanu, zikuyenera kukukhuzani zochitika nyengo ino. Ndipo mukuyenera kusala zokudya, kuonjeza mapemphero monga nanenera mu Getsemani muja, mukhale maso ndipo muzipemphera, mukhale nane kwa 1 hour. Tikuyenera kuonjeza mapemphero, kupembeza Ambuye Yesu okhala mu Eucharistia. Tikuyenera kukhala anthu amene munyengo ino tikugwira ntchito za chifundo. Ndi pemphero langa kuti inu amene muli alaliki, inu amene muli ofalisa mauthenga, mulimbe mtima, muwauze anthu chenicheni chimene akuyenera kuti achimve. Tiye ndizakhale tsiku lina pomwepo ndi kugawana mawu a Mulungu. Munali ndine Elizeo bambo Nthalika. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.